Pisiareerpavisi? Arsartussat GSS arsartorissavai nummer 2, Lars Jeremiassen. Nummer 3, Joe Vigigi. Nummer 4, Abitiaq Jensen. Nummer 5, Christian Nielsen. Nummer 6, Useeraq Lundblad. Nummer 7, Ulfariaq Møller. Nummer 8, Christoph Løve Rosing. Nummer 9, Milo Pedersen. Nummer 10, Ulrik Berthelsen. Nummer 11, Nuno Rune Larsen. Nummer 12, Milan Lundblad. Nummer 13, Mathias Larsen. Nummer 17, Niklas Stenholt. Kiisalu nummer 18, Hanguteraq Løve Hansen. Sunniusaasuat Miki A. Hallmann. Ikiortigalugu Hanno Jensen. Hallimut arsartorissavai nummer 1, Mikkel Jensen. Nummer 3, Noah Hegelund Petersen. Nummer 4, Peter Nikolajsen. Nummer 5, Dimitriaq Møller. Nummer 6, Amititsiaq Petersen. Nummer 7, Pele Brandt. Nummer 8, Nikolaj Jakobsen. Nummer 9, Abitiaq Kortsen. Nummer 10, Hans Ove Mørch. Og så er det nummer 11, Inuit Jensen. Sunniusaasuat Anders Møller. Ikiortigalugu Anders Kortsen. Aamma Anna Høegh Olsen. Taavalu pinngitsoorsinnaanngisagut unamminermi aqutsisut Benny aamma Aape. Unamminermi. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back. GSS ataaseqartillugu 26,8. Qiillaaq Nunaat. Stod nummer 11, Emil Gertsen, Johan Hansen. GSS sisamaatillugu isertitsivoq nummer 10, Inuk. Inuk. GSS sisamaatillugu isertitsivoq nummer 2, Lars. Nagdlunguaq pingasoraartillugu isertitsivoq nummer 10, Hans Olav. Nagdlunguup arsartua nummer 10, Hans Olav, Miilersoq. GSS arfinileraartillugu isertitsivoq nummer 10, Inuk. GSS arfineq-marloraartillugu isertitsivoq nummer 2, Lars. GSS arfineq-pingasoraartillugu isertitsivoq nummer 8, Richard Løve. Nummer 10, Hans Oliver, GSS-ip qulingiluaartillugu isertitsivoq nummer 2, Lars Jeremiassen. Nummer 4, Lars Jeremiassen. Rekordtilbud 22,7, Pele Brandt, Maniitsoq GSS-imit. Nummer 2, Lars Jeremiassen, 13,67. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Kinaana? Filmilioqaanga. Takorloorsiuk itissiusuuppat. Takorloorsiuk uangaasuuppat. Ikinngutaalluarpit? Nummer 8, Nikolaj. Kuisatsitsivoq nummer 10. ISS 16-eqartillugu kuisatsitsivoq nummer 6, Angutera. GSS 18-eqartillugu isertitsivoq nummer 10, Inuk. GSS 19-eqartillugu isertitsivoq nummer 3, Joey. Isertitsivoq nummer 9, Aputsiaq. GSS 20-eqartillugu isertitsivoq nummer 2, Lars. Nagdlunguaq 13-eqartillugu isertitsivoq nummer 10. isertitsivoq nummer 8, Nikolaj. Nummer 10, Hans Ole. Nummer 10, Hans Ole. Nagdlunguaq 1976, Hans Ole. ISS 23-aartillugu isertitsivoq nummer 2, Lars. ISS 24-aartillugu isertitsivoq nummer 2, Lars. Ilissivat nummer 10, Inuk.